Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland.gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianeq. Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kundeportalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterut ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, tassa massakkut Qaqortoq arsaattarfianinngaanniit TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput ingerlateqqissavarput, angut inersimasut pissartanngorniunneranni puljami unamminermi ullut kingullermi unamminerup aappaa ingerlatissallugu, tassani unammisuusapput Nattoralik Paamiut aamma B-67 Nuumminngaanniit. Tassa uani aallartittussat tigisimasagut qiviaratsigit tassa B-67 tassa qularnanngitsumik aqagu finalernissarput ilimagigalugu uani unammisumik pingaarnerit sipaarniarlugit holdkortimi nalunaarsimapput arsartussat uani nalunaarsarnerani takuneqarsinnaasutut. Tassa Patrick Frederiksen qeqqani aquttuat anføreriallu. Søren Kreutzmann aamma saamiata tungaani qeqqani arsartuat saassussinermi offensivimi atorneqarluartoq. Kiisalu siukkaat Ari Hermann aammalu målimiittuat Brian Rosing aammalu kinguarsimasunut aquttuat Carsten Møller Andersen. Tassa uani inuusuttuartatik suli ippassaq aamma arsartitatik arsarteqqinniarsimarpasippaat. Pissanganassaaq aamma Nattorallip tamanna qanoq unammillersinnaasaneraa. Uani unamminermi anføreriuvoq B-67-imi Morten Fleischer, oqaaserpunga. Uani Jonathan Rosing isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Nuka Pavia Dahl, målmandiusup Nattoralimmi, arsaq siumooraluarpaa kisianni B-67-imiut aamma tigoqqippaat. Aajuna qeqqani arsartuat Thorleifsen. Tassa B-67 Qaqortunik kiatillit taavalu Nattoralik qorsuit qaamasut. Arpatasseriaraluarpoq iluatsinngilaarlugu. Tassa Morten Fleischer. Taakku aamma midtbanemi offensivimi arsartorilluagaat. René Eriksen Petersen. Nattoralimmiut kinguarsimasuisa akornanni arsaq uteqattaartinneqarpoq. Tigoqqippaat siumut. Aana. Kikki Dahl. Ilannguaqqat Jensen aamma isersimaqqippoq. Inuusuttunnguaq aamma Nattoralimmi arsartoq. Qeqqani arsartorisaa tassa pitsaasoq. Anginngikkaluarluni aamma sukkalluni arsalerillaqqissorujussuaq. Peter Kleist Møller, aana nummer 6. Nattoralimmiut suli arsaq naluttussanngorpaat massakkut. Siumungaatsiaq. Tassa aamma uani Nattoralimmiunut pingaaruteqassaaq arsamik sapinngisamik annerpaarpaamik tigummiinninnissap qulakkeerniarnissaa. B-67-ermiut taama arsaatillaqqitsigisut aamma periarfissarpassuarnik tunisaqattaannginnissaat anguniarsaralugu. Niklas Thorleifsen. Qeqqani arsarluartaqattaartoq ullut siuliini. Aammalu Aiko Nielsen. Qeqqanoorivoq. Iluatsinngitsuulaarlugu. Nattorallip målimi siuninnguaninngaanniit arsaq aallartikkumaarpaat. Aana målmandia piareerluni isimmitsivoq. Niels Erik, qanormaa. René Eriksen Petersen una. Aana. B-67 midtbaneni arsartoq. Sukkasoorujussuaq aamma. Nuka Pavia Dahl, arsamik tigummivoq, siumullu isimmilluarlugu. Inunnguaq Kerooniminngaanniit ingerlaqqippoq. Kisianni annaavaat B-67 sinaatigut ingerlatsiniaraluarpoq, Nattorallit arsaaraluarpai, arsaarpai. Kisianni linjedommeri arsaq unammiffiup avataanut anillassimasoq. Aatsaannguarli arfinasuminik kivitsigami. René Eriksen Petersen. Taakku. Henrik Kleist. Aamma arsarluartaqisut siuliini. Aiko Nielsen tassa B-67-ermiut arsartariaasertik tassa atorlugu, arsaaffimmik atorluaallutik aammalu midtbanemi arsartut inissilluartarlutik ingerlatseqqipput aasiit uani. Nattoralimmiut kinguarsimasuata ilaata arsaq siumoorpaa uanilu Kuluk Hermansen, ala, iluatsitsigajappoq kisianni tassa B-67 arsaq tigoqqippaa. Morten Fleischer, maannakkut kinguarsimasunut aqutsisuusoq aammalu anføreritut inissinneqarsimasoq. Niklas Thorleifsen. Aamma qeqqani aalalluarluni arsartartoq. Ippassaq siorsimasunut arsarluartorujussuaq aamma saamiata tungaani Jonathan Rosing. Inuusuttunnguaq aamma assut siunissami tusallattaarlugulu takullattaartagassariunagarput arsarnermi. 67 eqqissiivillutik pisarneq malillugu periarfissarsiorput. Inunnguaq Rune siumut. Kuluk Hermansen tunineqaraluarpoq. Iluatsingajaangajangakkaluarpaa målmandi. B-67 målmandiat siulliuffigigamiuk. Tassa imminut ilisarisimalluarnera aamma tassani. Kingumut takuarput B-67-ikkormiut inissilluartarput taaka. René Eriksen Petersen, talerpiata tungaani qeqqanoorivoq. Målmandilli. Nukaaraq Pavia Dahlip ajornartorsiutiginagu arsaq tigummivaa massakkut. Aana tungujortunik atisalik miloriullugu avammut. Tassa ilumoorpoq arsaq utaqqiinnarnagu arsartut aamma naapigiarlugu aallugu sungiussaasuat suaarpallanneratut pisariaqarpoq aamma pisarnissaq. Tassa uani ersarissukuluumik takuarput utaqqiinnaramiuk taava B-67-ermiut ingerlaannaq arsaq tigeqqippaat. Minutsit arfineq pingajussaat pallileripput unammissut suli isertitsisoqanngillat. Frispark Nattoralik aallartissaaq. Qanormita. Flint Frederik Petersen-iminngaanniit aallartinneqarpoq. Tassa taamatut eqqissillutik inissaqarluarlutik. Inunnguaq Rune. Kisianni arsaartippoq. Jonathan Rosing. Målmandiata Nukaaraq Pavia Dahlip akorlugavippaa. Nattoralik. Målimiit tungaanoorsuarnermi aamma. Kisianni isimminnerlu taatut oqartoqarsinnaagaluartoq Elisa suli akunnerminni ingerlappaat. Kinguarsimasoq akornanni avammut saamiata tungaanut. Takusinnaasatsitut B-67-ermiut ingerlaqatigiikkannerlutik arsamik tunineqartissatut takorloorneqarsinnaasoq ilaalu ingerlatitseqqiffigineqarsinnaasoq tassa tikipallattarpaat taamaasillutik arsamik siulliariapallattarlutik sukkasoorujussuarmik arsamik tigiseqqittarput. Nattoralik assiivoq, hjørnertussanngorput B-67. Tassa presserineq sungiusarluarsimarpasippai B-67-ermiit. Taamaasillutillu aamma unamminermini uani ukunani takusatsinni siuliini aamma atorluarlugu iluatsitsilluartaqattaartarput arsamik aqutsilluarlutik tigusipallattarlutik. Minutsit 10 suli isertitsisoqanngilaq. Målmand toqqaannarlugu. Takkajalaarsuarmik miloriuppaa aanalu. Torrallavilluarput assiisut. Kikkik Dahl kisianni. Aiko Nielsenip suliassani nalunngilluarpaa. Taamaalilluni aamma Nattoralik sinaaniit miloriussanngorpoq. Nummer 30 Pelle Lynge. Piareerpoq aana. Inunnguaq Rune ala pukuttujunngiappoq. Inissaqarluartumut kingumut. Aallaqqaataaniit siumut ingerlaterusaarlugu sinaatigut B-67. Arpatassiit torrallavillugu Jonathan Rosing. Målimiittumut kisanngorussitillugu torrallavillugu tunniuppaa. Målilli uniungaatsiarlugit. Tassa periarfissangaatsiarujussuarmik uani pissarsigaluarpoq. Tassa B-67 ilisarnaataasa ilaat tassani takulluarparput. Arsaq illuatungaani nooriasaarneqarpoq taamaasilluni saamiata tungaani offensivimik arsartuat Jonathan Rosing kisanngorussikkaluarpoq målimiittumik iluatsitsinngitsuulaakaminik. Iluatsinngitsuulaakaminik. Nattoralik aallartitseqqippoq siumut arpatassiilluni. Kisianni aallariartoqannginnami. Siukkaasunik. B-67-ermiut arsartui aalalluarput, inissaqarluarput. Nattorallip periarfissarsiornerat unitsinniarserivaa aamma ingerlasut tikinneqapallattartariaqarput. Aajuku uani takusinnaavagut Nattoralumiit qeqqani pingasut tikitaqaratik uninngeqatigiikkaluarput. Nattoralik måliusoq siornatungaani. Nattoralik arsaq siumooraluarpaa anisilluguli. Taakku B-67 arsartuisa ilaat nalaavoq anniarluni. Aana. Victor Filbertiugunarpoq. Aap, Victor Filbert. Tiuna, 66. Aamma iluamik erserluannginnami. Nå, unammineq ingerlaqqippoq. 72. Henrik Kleist. Oj. Victor Filbert Ilannguaq Jensen. Naaserlugu uppisimmagu frispark. Arrissunnagu aana Nattoralimmiut piareersarput isimmillugulu. Utsikkaakkut aamma isertigaluinnaqqeqqinnaarpaat. Tassa Inunnguaq Kerune periarfissarsingajaavippoq. Ala, ala. Aana arriillisillugu. Ala, saqqippugut. Torrallavillugu Niklas Thorleifsenip Aiko Nielsen. Soorluuna mianersoqqussummik tunniussisoqartoq. Aap, Victor Filbert B-67-imi arsartoq nummer 66. Uani dommerip isigisimagamiuk eqqunngitsumik iliortoq. Mianersoqqussummik tunivaa. Arsaq ungasilaaraluartoq. Taamaaliornera dommerip takulluarsimagamiuk nalerngissitiginagu. Mianersoqqussummik tunniuppaa. Mianersoqqussummik tunniuppaa. Nattoralik aallartitseqqikkaluarpoq. Kisianni arsaartillutik taamaattoq tigoqqippaat. Aaka. Niklas Thorleifsenip Aiko Nielsen arpatassiisoq. René Eriksen Petersen, tassa sukkasoorujussuaq arpatassikkaluarpaa. Kinguarsimasut akornanni paatsooqatigiinneqalaarunarami uani aana. Målmandianut Pavia Dahl ingiarlugu kinguarsimasoqataata ilaata arsaq attoqallakkamiuk. Imaluunniit tunineqannginnini naammagittaalliutiginnguatsiarpaa. Nattoralimmiut ingerlappaat suli. Qanormita, qanormita. Siumut arpatassiisoqaraluarpoq kisianni siuarsimasoqannginnami tamatumuunakkut. B-67 qeqqaniit Aiko Nielsen. Qeqqanut Nicky Petersen. René Eriksen Petersen aallariartarami sukkasoorujussuulluunniit. Nalorninalaarpasittarpoq kinguarsimasuulluni qanoq unitseriassanerlugu. Mianernassagami aamma soorunami. Ingammik feltip iluani attorlugu uppisittoornissaa straffemik kinguneqariaaneq. Tassa minutsit 18-ingajaat ingerlareerluta suli isertitsisoqanngilaq. Tamarmik 0-0. Tassa Nattoralik uani akiuullualaavissorpoq. Aana Nattoralimmiut unammisuusut akornanni arsaq tunioraanneqaraluartut anillat. B-67-ermiut anisippaat indkast. Ammut. Torrak. Suli tigummivaa. B-67-illi ilummut miloriuttussanngorpaa. Aana aamma aallarteqqipput. Niklas Thorleifsenip kingumut aquttuminnut Morten Fleischer. Iluatsingajavikkaluarpaa itsoorlugu, tunniuteqqipallallugu. B-67-ermiut, kisianni Nattoralimmiut kinguarsimasui asserluilluarput uani. Jonathan Rosing arpatassinneqarpoq sukkaqigami. Kingumukanneq Aiko Nielsen. Oj. Måli qulaatilaannguarlugit. Kingumut iserteriagassaanut tunivaa aamma iserteriaraluarpaa Aikup. Måli qulaallugit. Tassa Jonathan Rosing. Uani saamiata tungaanut aamma siumut aallaraangami ilummut aallariarnertalerlugu ulorianalaavissortumik ingerlasarpoq. Sukkaqigami assut. Torrak målmandiat Nukaaraq Haajatal siumugaa massakkut. B-67-ermiut tigoorpaat. Måleriartoqaraluarporlu måli uniorlugit. 20 minutsit killilluinnarpagut. Immikkoortoq siullermi. B-67-ermiut ingerlappaat saamiata tungaatigut. Qanorlu. Torrak. Kisianni Nattoralimmiut sulliiffigeriataarpaat. Ilannguaq A. Jensen. Inunnguaq Keruna arpatasseriaraluarpoq. Kisianni B-67-ermiut tuniinnavillugu. B-67 periarfissarsiorpoq eqqissiivilluni taaka Henrik Kleist. René Eriksen Petersen aalassarilluarpoq qeqqani. Niklas Thorleifsen. Oj, ajappa. Nummer 8, Nattoralimmi Kikki Dahl. Ajatsu aana. Feltip silataatungeriarannguani. Dommerimillu oqaaqqissaarneqalaarluni. Tikinik kivittarpaa. Ukua frisparkertussanngorput, dommer 8 aamma 21 imminnut oqaluupput. Nicky Petersen aamma Niklas Thorleifsen. Taama kiami sorliip isimmissavaa. Tamarmik. Qaanavillu iserteriarlugu talerpimminnik. Målit uniulaalaarlugit. Nicky Petersenip. Nattoralimmiut ajunngivissimik siaartiterput. Qanormita arsaq ingerlatissavaat. Ajaraluartumik annaapallappaa arsaq assut. Tassa kisianni Nattoralimmiut målimik siornatungaa assut nakkutigilluarpaat manna tikillugu. Tassa taamaappoq. Suli annerusumik periarfissarseqanngilaq aamma B-67-ikkunnit. Soorlu uani. Aana tigoqqikkaluarpaa B-67-ermiut. Kisianni Nattorallu målmandiata Nukaaraq Pavia Dahlip tigorikatappaa. Tassa qiianakujunnermik tangajunngunnalaarpoq. Ullut siuliini kiassiortarnikuulluta. Ullumikkut nilligaatiarami. Ilumoorluinnarpoq Mathias Jørgensen. B-67 nalutsilerpoq. Qeqqata qaangilaarlugu missaaninngaanniit. Henrik Kleist. Qeqqanut Niklas Thorleifsen. Assorsuaq arsartut eqqissisimapput. Manna tikillugu. Taamaappoq. Aamma immaqa inissimaffit maannamut pointitigut aamma. Torrallaavillugu René Eriksen Petersen. Ala. Målmand qulaallugu iserteriaraluarpoq. Iluatsinngitsuulaarlugu. Nicky Petersen. Nattoralimmiut suli saamiata tungaatigut tigumiarpaat takanna ala Tuluk Hermansen appakaatigaakkaluarpoq. B-67 kinguarsimassuusi ilaata talerpiata tungaani inissisimasoq silammut. Isimmikkamiuk arsaq Nattoralik miloriullugu indkast aallartitseqqittussanngorpoq aana. Inunnguaq Keruunimut taanna arsaartippoq. Victor Filbert tassa sukkasoorujussuugami. Kisianni Nattoralimmiut massakkut arsaq tigoqqippaat. Tassa Nattoralik ajunngivissimik massakkut, una unamminermi uani piffissaq manna tikillugu tassa akiuullualaavissorput ingammik kinguarsimasui. Periarfissiinaveersaarlualaavissorput akeqqaminnut. Manna tikillugu taamaaliorput. Pissanganassaaq unamminerup sivitseriartornerani qanoq qasiatsigissanersut. Niklas Thorleifsenip qutsiakkut René Eriksen Petersen kisianni Nattoralimmiup Angitita Motzfeldtip siulliuffigalugu. Nicky Petersen isertitseriaraluarpoq kisianni. Aamma assersuisuusut ilaata attoqillakkamiuk målmand Nukaaraq Pavia Dahl aana arsamik tigumilluni. Taamaalluni aamma miloriuteqaa. Kisianni tassa B-67-ermiut siulliuniallaqqikkamik manna tikillugu. Inissitsillaqqissorujussuugami ilisarisimalluarlutillu imminnut. Aamma arsaq tigumminerugissuugaluarpaat kisianni periarfissani suli annerusumik pissarsiffiginngisaminnik. Suu. Tassa Juulo oqarneratut Nattoralimmiit kinguarsimasuisa assersorluartaqattaarpaat. Soorlu uani. Akimmisilluartarlugit. Henrik Kleistip qeqqanuttuminnut Niklas Thorleifsen. Nikki. Victor Filbert. Nattorallip inuk ataaseq eqqaassanngikkaanni sinneri tamangajammik målfelt killingani iluaniluunniit inissisimasarput saassutikkaangamik. Aap, tassa taamaappoq. Tassa uani midtbane aalalluartariaqarput. Ikiorlugit kinguarsimasutik arsaq tigummilluarniarsaralugu torrallavillugu tassa uani taamaaliorput. Aanalu Ilannguaq A. Jensen sukkasoorujussuaq arpatassiuk torrallaavillugu talerpiata tungaani. Kisianni aamma Aiko Nielsen sukkagami. B-67-imi saamiata tungaani kinguarsimasuat siulliulluni arsaq angimerigamiuk avammut anisippaa målspark. Tassa Nukaaraq Frederiksenip iluatsinngitsooramiuk. Nattoralimmi arsartutaata. Massakkullu Nattoralli aamma arsaq tigoqqaarikatappaa. Sanimut torrallavillugu qeqqaniitui, ja. Torrak aavaa arsaq torrallavillugu. Kikki Dahl. B-67-ermiut kinguarsimasumik akornanni arsaq utikittartippaat. Suli tigummivaat tassa arsaq tigoqqikkamikkit. Kuluk Hermansen, kisianni Inunnguaq Keroni aamma tigoqqikkaluarpaa. Nattoralli suli tigummivaa massakkut. Taakani saamiata tungaani angititaq Motzfeldt assut aamma arsarnermi peqataalluarlaavissorpoq. Arsaq unammiffiup avataanut B-67 anisimmagu Nattoralik miloriullugu aallartissussanngorpoq. Tassani aana piareerpoq Pele Lynge. Nummer 30. Aana. Utaqqilaaqqallaartarlugu kisianni Inunnguaq aana appakaanniarsarigaluartoq. B-67-ermiut arsaarpaat. Taakku René Eriksen Petersen. Arsamik tigummiallaqqittorujussuaq. Qeqqani B-67-imi. Morten Fleischer. Nikki. B-67 suli arsamik tigumminnerujoorpoq, qissiivillutik. Nikki. Tassa Nattoralimmiut målimik siornatungaa assersorluartaramikku. Taamaappoq. Periarfissinngitsuulaaqattaarpaat torrallavittarlugit. René Eriksen Petersen kingumukanneq Niklas Thorleifsenimut. Nikki Petersen. Henrik Kleistip Nikki Petersenimut. Nattoralimmiit torrallavillugu tigeqqippaat. Målimi avataatungaa miliivillugu milittaramikku massakkullu tassa. Torrallaavillugu aana Nattoralik saassusseriataarpoq Ilannguaq A. Jensen. Isertitseriannguatsiaraluarpoq kisianni iluatsippallaarnagu. Måli uniorlugit. B-67. Minutsit 31-nngulerneranni siumut aallartitseqqippoq. Tassa Ilannguaq sukkasoorujussuugami anginngikkaluarluni aamma arsalerillaqqillunilu aamma periarfissarsingajavikkaluarpoq uani Nattoralik kontramik sukkasuumik saassusseriataarlutik. Aanalu kisianni Tassa kinguarsimasugut arsarluartukuluupput uani Nattoralimmiit massakkut aamma. Ai. Victor Filbertip Kingorna tungaaninngaanniit naallerlugu uppitikkamiuk. Soorluuna dommeri arlaannik qisuariaateqassagaluartoq taamaattoq unitsinniarlugit. Tassa uani takuarput torrallaavillugu Nattoralimmiit kinguarsimasuisa B-67-imi saasissartut nakkutigalugillu paarivaat aammalu asserlualaavissortarlugit. Tassa straffesparkfeltimi taasartagarput titarneq tikileraallu matuillugu matusaramikkit. B-67 suli iluatsitsinngitsoorpoq ippassakkut måliartartigalutik ullut siuliini. Tassa massakkut immikkoortoq siulleq kiisnaangajalerpoq. Aamma suli isertitseqanngitsoq. Iluatsinnagu B-67 kisiat tigoqqippaa. Nicky Petersenip avammut Henrik Kleist. Qeqqanooriut torrallavillugu. Marluullutik sanileriillutik. Aappaata mikinnguup niaqormeriaraluarpaa iluatsinngilaali. Nattoralik. Ukaaq. Målimiittuata. Pavia Dahl. Qutsiakkut siumungaatsiaq. Hjørne. Qanormita atorluariassavaat B-67-ikkut hjørne. Taaka René Eriksen Petersen. Saasissarfimmi talerpiata tungaani hjørnerluni. Qeqqanoorissooq. Morten Fleischer aamma siuaqataavoq uani. Kisianni Nattoralummiut niaqqummillugu avammoorpaat. René Eriksen Petersen qutsiakkut siumooqitaa målimiittuusup ajornartorsiutiginnagu tigeriarlugu siumut. Kikki Kleist. Inuusuttunnguaq taanna aamma uani arsarluarpoq Kikki Kleisti. Nattoralik arsaq tigoriataarpaa. Kisianni kisimiingajakkami. Aajukulu Qaqortup ugullugu. Taamaalillugu kukkutippaat Kikki Dahl kingusinaalaarami. Kikki Dahl inuusuttunnguaq uani arsarluarpoq. Tassa 35 minutsingajalluinnaat ingerlareersut suli isertitsisoqanngilaq. Nattoralik 45 aamma B-67 soorlu uani. Iluatsinngitsoorpaat. Målimiit kisanngorutivikkaluarpaa Jonathan Rosingip. Aammalu iserteriarami målimiit eqqorluaavillugu. Anisikkaa hjørnissapput tassa uani takusinnaavarput. Inissaqangaatsiaraluartigaluni. Aajuna illuatungaani inissarujorujussuaq kangiata tungaani iserteriaaffissaagaluani målmandi eqqorluaannaqigami. Qutsiakkut torrallaavillugu iserteriaraluarpaa Nikkip iluatsinngitsuulaarlugu. Uani tassa Nattoralik nersualaartariaqarparput, kinguarsimasuit ingammik. Manna tikillugu unammissatik isertitsinngitsoortitaqattaarpaat. Saassussillattaaraluaqqissaaq periarfissappaalukasinni. Pissarsiorniaqattaaraluartik akimmiffilersorluartaqattaalaavissorpaat. Aamma eqqissiivillutik Nattoralimmiit maannakkut arsarusaarput. Takutitsillualaavissorput uani Nattoralik. Tassa tamakku aamma takkussuutilertaramik iluatsitsinngitsooqattaalernermi kukkuluttulaaqattaarnerit. Imminut immaqa upperiunnaalaarneq. Tassani aamma takussutissaniittarpoq unamminermi. Massakkut aana B-67 tunioraappaa. René Eriksen Petersen. Niklas Thorleifsen. Victor Filbert. Periarfissamik aamma pigaluarpoq. Målmandip attoqqillallugu imaluunniit qulaallugu. Kinguarsimasup attoqqillannguatsiaramiuk. Hjørnertussanngorpoq B-67. Nick Petersen. Nattoralimmiullu tassa kinguarsimasuisa arsaq peeraa B-67. Suli Nattoralik akiuullualaavissorpoq. René Eriksen Petersen taaka. Periarfissarsiariarluni qeqqanooriseq Nattoralimmiit siulliuffigivaat. B-67 nalutilluni aallartitseqqilerpoq. Qeqqanut. Kingumuulaariarlugu isertitseriaraluarput. Aamma målmandip annaappaa. Nukaaraq Pavia Dahl. Aana arsamik tigummiilluni siuaassuvoq. Kisianni B-67-ermiut massakkut tiguaat qanormigooq. Torrallavillugu Ilannguaq A. Jensenip arsaq akimmisippaa, kisianni B-67 tassa tigeqqeriikatappaa. Aiku Nielsen saamiata tungaaniit qeqqanooriniarsarivoq. Iluatsinnaguli arsaq anivoq. Tassa uani pingaaruteqassaaq Nattoralimmiunut aamma arsap sapinngisamik tigumminerulaarnissaa. Inissillualaartariaqarput siaarluarlutik, arsarnermut taamaasillutik tigumminerusinnaanissaq qulakkeerniarsaralugu. Torrak Ilannguaq A. Jensen. Kisianni tassa B-67-imi arsaarneqarpoq målimiittuani kingumut Jannik Ravnborg. Arsaq aallaqqaataaniit B-67-ip tunioraaterusaarlugu ingerlateqqilerpaa siumut. Nicky Petersenimiit, Nicky Petersenimut. Taaka René Eriksen Petersen. Isertitseriaraluarpoq kisianni mål napasua eqquinnarlugu. Torrallavillugu iserteriaraluarpaa. Tassa B-67 arsaq tigummisorujussuugaluarpaa kisiannili Nattoralli måli qanillillugillu aportarami, unitsinneqartaramik, uniortaramilluunniit imaluunniit massakkut måleriarnermittut iluatsinngitsoolaarlugu. Nattoralik arpatasseriaraluarpoq. Iluatsinngitsoolaarpaa tassa B-67-ip arsaq tigeqqeriikatappaa aallaqqaataaninngaanniit tassa silatissaarlutik kingumut. Inissaqarluartunik tunniuteriarlugu massakkut siumut B-67 periarfissarsioqqilerpoq. Qanormita. Taaka qeqqani aalassarittuuttaat René Eriksen Petersen. Kinguarsimasuisa. René Eriksen Petersenimut. Niklas Thorleifsen. Victor Filbert. Kiisami. Aamma. Kiisami ammarpaat. Tassani uani torrallaavillugu 1-2-rlutik. Victor Filbert aammalu René Eriksen Petersen tunineqarpoq arpatassillugu taamaasilluni taassuma torrallavillugu inissilluavillugu kiisami. Målimiittuusoq periarfissinngitsoorlugu isertippaat. Pisuussutissaq ataaseraarpoq tassa 42 minutsit missaanni immikkoortut siullermik ingerlareerpugut. Kiisami, kiisami. Kiisami iserteqaat qanormita kinginoqassava? Nattoralik qanoq qisuariassanerpoq. Kinguarsimasuutit iluatsilluartaraat isertitsiniarnertik ajornartorsiutigamikku. Uani unamminermi. Taamaakkami. Inunnguaq Kerone avammoorniarsarigaluarpaa aammami ingerlaqqippoq. Ilannguaq A. Jensen. Sinaatigut, saamiata tungaatigut, utertillugu. Kuluk Hermanseniminngaanniit ingerlaqqikkaluarpoq kisianni aamma B-67 massakkut tigoqqereerpaa. Aiko Nielsen, torrallavillugu kingumut. Niklas Thorleifsenip siumut arpatassiiqqippoq. Taakku katalerpiatungaani torrallavillugu aamma. Neqarini. René Eriksen Jensen. Ala, ala. Periarfissarseqqikkaluarpoq. Taamatungajavik. Iserteqqingajaavikkaluarpaa kisianni målimiittuusup arsaq attoramiuk avammut anisillugu hjørnissapput. Tassa minutsit 43 sinnilaarlugit manna tikillugu immikkoortut siullermi ingerlareerpugut. Qutsiakkut. Qutsinaarpallaarlugu aamma. Ai, anivoq arsaq, anna. Nattoralik tigummiaannarpaa taaka. Angutitaq Motzfeldt. Kisianni ilaminni tunisaqarnani B-67-ermiunut tunniutiinnavillugu. Niklas Petersen. Målertuat René Eriksen Petersenip qeqqanooraa, nattoralik siulliuffigaa. Ui. Ui. Morten Fleischerip arsaq tutisoorlugu periarfissiitsingajavikkaluarpoq. Kisianni nikiveqqipallariarluni. Taama piniarnagu qaninaartoorlugu eqqorigaluarpaa kisianni. Annertunerusumik kinguneqanngilaq aana. Soorlu una Hermansen. Ikisimmik marluk ullut imminnut. Ja. Nalunartumik sorliuppinarpoq. Ja. Tuinnalaaraluartut frisparkertippaat dommerip. Aajuna nattorallit arsartuisa. Ilaat aamma B-67-ermiut aamma ila imminnut attuutitallannguatsiaramik. Canadamikkut imminnut eqqeramik. Aana. Ussersorpaa nummer 18-issusoqarsimanersoq. Niklas Aanaamik, B-67 frisparkilerpoq. Nicky Peterseniuna ilumut. Kisianni målmandip Nukaaraq Pavia Dahlip siumooreerpaa. Tassa 45 minutsit sekundinik 12-inik sinnilaarlugit ingerlareerlutalu unamminerup immikkoortua siulleq unitsinneqarpoq. Naammassivugut unamminerup immikkoortua aappaa aallartilerput takuteqqissuugut. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimo sianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmik akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kuniputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterut ikiussaavakkit. Pisariinnaruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput.